Yana nga kulop, mga kasangkayan, pagkapagtikang, ano. So, damo it amon sumsuman yana. Actually, puro la in inaro. Amo ini imo mga kasangkayan, ini, amo ini iton Mr. Hex Wonder Chicharon Bagnet. Baga-baga liwat an imo Wonder, bago. Wonder Banyos. Ayaw Wonder Banyos kay hapan-haplos adto. Mao man ini pagkinaon. Pwede ka magbanyos sa Wonder Banyos. May-ada ito demonstration, ano mo? May-ada. May-ada ito demo an pagluto, kapakan dinhi. Anyway. Ini, ano man ini? Isda. Isda, inaro ini nak partner. Dida ko na may kiling. Inaro talaga. Oo. Ito ni inaro nga kagwang. Pinalit. Binutong ito. Paano? Ginpaluto ini didto kan Jesus Ibanez. Okay. Chef. Wow. Chef ito ha Aloha Hotel. Oo. Nangadto kami hiton. Adi, adi. Pati adi. Adi, pati ito. Pati ni sumsuman. Ini pork asado. Diri. Kuan ini. Inin Korean. Kuan ito, sponsor. Retired na iya, diri, retired. Pinalit ko. Ah, pinalit din. Napabati. Oh, pinalit ko nga i-reimburse. Ikaw yana it sponsor. Kay din, mga nagawa. Pero may-ada pa sponsor na to. Ada na kayo. Sige na, sige. So, ito aton nila location, Bibas Farm. Ano kita, Bibas Farm? Barangay San Pablo. Amo ini pinakakilala nga farm. Didi. Supposed to be. Tabon. Oo. Hindi lang naayon kay sira ka diha. Amo ko pagsala. Pasalamat ka kay sisirakan ka. Sinisirakan ka pa. Maupay ka pa sisirakan. Nahimugso ini. Ini, ini, ini mo. Ikaw naman, mahal nga patron it Palo. Ang munisipyo, 296. Uy, ng mga friends, no? Until next week. Sawsawan. Sawsawan. Mga kasangkayan, ano, kakulop, usa nga dako nga okasyon nga nahitabo ha Tacloban. Ano naman, nakapila ka? Damo an nalilipay, may liwat nagsususon, kay amo man gud ito dinhi ha kalibutan. Ini nga You cannot please everybody. Yes. Ini nga sinisiring nira nga Bagong Pilipinas Caravan Fair. Kun diin, kakulop, an mga government agencies, didto ra ngadto ha LNU, didto ra naghahatag hin serbisyo, may liwat panhatag hin voucher, nga may-ada butang, kanang party list, may-ada, damo an mga eroplano, didto ha airport nga mga private plane, kay nadinhi an mga kongresista han 241 Congress. 241. Nag-observe. Oo, nag-observe hira kung pwede ba ini nga ginhimo dinhi ha Tacloban i-duplicate ngadto ha ira liwat mga lugar. Nga tanan nga congressman, 240? Yes. 241. 241. An mga dinhi. Siyempre, an Makabayan, waray. Now, ini, sakay nira an mga private plane, although diri nga tanan, an pakiana han kadam-an, kay an budget hini nag-abot hin 1.2 billion. Although 807 million an para han financial assistance han mga tawo nga nadidto, TUPAD, AKAP, AICS, mga bugas nga pinanhatag, cash nga tag 5 mil, o ini nga tanan. Now, pakiana. An 1.2 billion nga gingasto, is it worth adto nga serbisyo kakulop? Oh. Depende. Dun natin mga datos, ano? Oo. Siguro nato nakuha nga mga datos. Kakulop adlaw, an ira target is 243,000. 53. 253. Nga beneficiaries. Nga beneficiaries. Bug-os sa Region 8. Oo. Now, adto kakulop nga adlaw, nga niya na, may-ada pa yana. May-ada pa yana, kay 2 days ito. Nagtatarget hira mga sobra 20 mil nga makakakarawat hadto kakulop nga adlaw, ha? Nga inin aktibidad. So, ano pa kaya na kung ito, is it worth ba ito? An more than 1 billion nga 1.2 billion. Oh, kay pero may-ada nasiring nga, ano kuno pagginastohon, pandadalhon ito nga mga offices ngadto ha LNU, nga abre man ito didi ha government center, 8 to 5, kada adlaw, Monday to Friday. Kay ano nga diri na la didto, para waray gasto. Makadto na la an tawo. Pero, on the other hand liwat, bangin may simplified nga pareho mag-sinisiring kakulop han han report, han reporter nga malaksi didi pag-renew driver's license. Bangin may-ada didto sistema. Oo. Bangin may sistema hira didto nga gin-develop nga malaksi la an pag- Mas efficient. Mas efficient. But we do not know. Diri ko nagpamulitik, ah. Ano man ito? Pero mga politiko, mga politiko man ang kadto. Ay, oo. Kay an mga congressmen, nag-o-observe hira. By the way, there are more than 50 nga mga government agencies nga nag-participate. So, 57. 57, almost 60. So, may mga undersecretary, of course, an ngatanan nga mga regional directors, an mga national government agencies dinhi ha region. So, in connection han imo kanina pakiana, is it worth? Spending 1.2 billion. Dugang nga pakiana ito, kinahanglanon ba sugad pa hini nga mga caravan? Kay, kumbaga, susumahon naton, ito nga mga serbisyo ngan mga programa nga kakulop gin-mention, amo naman ito mga programa ini nga mga May-ada pa kakulop pa pakitaan nga kadiwa. After ito, buwas, waray naman ito. But then, at least, kumita kon mga butcher. Ano adto butcher? Amo dun yung papalit. Di, ha Kadiwa. Ha Kadiwa or diin, basta didto sa ako bang compound. Pero may liwat magsisiring nga maupay gihap kuno adto, at least nakakita kita nga may langay an mga produkto dinhi ha aton nga adto nga naka-display didto ha Kadiwa. Pero okay gad ito kay at least an mga tawo nga waray natagan, di ba? Kano siguro nga concern, di ba? Makakapira ito nga sugad ito nga caravan nga himo. Kay para la makamay-ada siring mo pa, inin, bangin may-ada man gud niya iba nga epekto o resulta. Oo, oo, malurulukti. Ha pagpatuman hini nga mga programa o serbisyo hiton gobyerno. Tama na. Now, may I butt in, Mister Chairman? Kay sige, butt in, kay di ka man nililid-an. Baga, kita-kita ko epektibo adto nga programa. Ano na? Di la kamo nakakaintindi. Kay kada administrasyon, may ito niya strategy, may program. Diskarte. May diskarte. Para nim sidngon, an panahon han tatay nga Marcos, bagong lipunan. Oh, yana, bagong Pilipinas. Oh, may-ada ta. Ano man karon sidngon, nabalik kita han dati. Di, diri, ano man? Bago. Iba ini yana. Ay, ok, mga pag- Inasin kamo bago, mga daan man ta ada. Buot na gud. It importante didi, it mga tawo nakakatagamtam. Ikaw, karag sidngon, kay adi ka upper level, di ka pwede tiglista. An nakadto an mga 4Ps beneficiary, kon hin-o nga mga angay. Aron mamay naghahabak in taon hin bugas. Okay. An iba, it kalain it adi government, it regular nga service it government, pagkadto nimo, waray ngani kape. Pag-abot nimo kakulop nga adlaw, may pakaon, may bugas. Kon so, ngan tinatagan ka pa hin baga, parte ito hiton ira baga programa. Ako nakakaintindi ako, sunod na semana, kay waray na ito Mister Victor Go. Kay ano, ikaw ba naman hindi ka malalakip it lista? Pero adton sinisiring nimo, 1.2 billion, tapos 807 nga cash assistance. Diri ak maaram kon upod. Pwede unta nga kon kita nga tanan natagan. Diri ak maaram kon upod an mga nareklamo hiya kay waray ka. Diri kay ini. No, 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 diri. Mga kuan ito. Mga lista na ito. May ito mga lista. Mga ginlilista, angay la katagan. Igin-share ko na ha iyo. Diri pwede ito. An hinaing han mga tawo nga waray magpakakadto. Kay ngani tupad na di kamo, say pa ito. Pira la ito. So, kon sobra 200, kon sobra 200,000 an target nga mga beneficiaries ito nga one point, pira, one point something billion. Kita Region 8, may, we have mga 10%. More than 4 million nga population na bug-os sa Region 8. So, pira na ito ka porsyento nga 200,000? Parang yung sinyo, mas damo, 5% la ito. Mas damo masisina kon nagmalilipay. May-ada ito mga statistics, may datos it nira. Hain man. Kon pananglitan, pumaltos ito, ira iton baratonon, diri aton. May man mga tagakuha ito nga, ayaw kamo ito pagpinoproblema. Diri kita nasiring dinhi nga may korupsyon, no? Manguli kamo. Waray man ito. Diri. Diri nasiring nga may korupsyon. Is it worth? Ako, tak pagkita liwat, ini, maupay ito. In fairness, makinani, bes pa hira namulitika. Bes pa siring pa, perception, di ba, waray magsarahid. Basta may-ada, nagkatatagan. Malipayon na kita, waray ito problema. Usa la nakakuha hin atensyon ha akon. Haros mapuno an airport hin mga private plane. Sugad na ba ka mga inin mayayaman ito naton mga magbabalaod? Ay, bago ang Pilipinas. Diri kita maaram, Mel, kon adto nga mga eroplano nga private, charge, plitihan, charge didto. Charge an 1.2 billion. Pwede ito niyo panginano. Kay an congressman, makan hilera, makan hila an mga congressman naton, basta gusto nira umuli, mauli. An purpose han, ano to, inin activity kakulop, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. An target, mga pobre. Pero makikita nimo an mga magbabalaod nga mga sobra ka mga rikuhanon, mga private jet, helicopters. Dako an disparity, ano? It point dida, it point dida. Gina-address ba nira? Sinsero ba nira pag-address it kakablasan? Para naman ito eleksyon. Waray man nakandidato para riko. Puro man na pobre pagkandidato. Dira na eh. Anay, gentlemen, anay, anay. Let me give you dugang nga konteksto. An presensya han sobra 200 nga mga kongresista, dida an pamulong ni talahoron nga Speaker Martin Romualdez, kakulop nga adlaw, ginpapasalamatan niya. Kay an presensya han mga kongresista nagpapakita nga nagkakaurusa an aton mga magbabalaod. Ikaduha nga iya ginpulong Sumsum kita, ha? Sumsum, sumsum. Oportunidad daw pagpasalamatan ini mga kongresista han ira iginbulig han probinsya han Leyte ha Tacloban City nga nabug-os ha Region 8 han maglasurbo an Super Typhoon Yolanda. So, asya nin, so, asya nin, di pa ngani pera mga congressman, ayaw la. Ano man ang pulong nila? So, asya nin nanunumduman. Ikaw baga kontrapartido ka. No. An pulong ni, waray lagi katagi, ni talahoron ni Speaker Martin Romualdez. Adi, lagi diri kita ito entitled. Diri kita entitled. Diri kita, diri kita. Disqualified kita. Disqualified. Kay mama, media, kapitan, media. Pinulig man an tupad. Media. Aw, ambot kon baga ano iton kuan gud. Well, kon may-ada nagpakarawat inin, siguro they need it. Kinahanglan nira. Displace kaya pera. Displace. So, diri ini issue kay waray kita pakarawat, mga bitter kita. No. Di ba? No? Diri, ginhingadayan la naton dinhi nga issue. Kay natabo ini dinhi aton. Oo. Ngan taxpayers' money. Diri ini tikang ha ira bulsa. On the contrary, pare, papasalamat liwat ako nga diri ako tubulig. Ay? Karuyag sidngon nga diri ako upod hiton nga mga marginalized, diri ka displaced. Diri ka bulig, pero naawa ka. Kunuhay, kunuhay, patama. Mabulig ka. Diri, maupay na la liwat ito. Maupay na la liwat ito kay bako tan mga nag-previous nga administration. Waray man sugad ito nga massive nga panhatag. An problema la kay diri man liwat nga tanan natatagan. Copyright ito hiton mga ada local government unit nga nagka-conduct gihapon hin mga barangayan, ato nga tanan itong may hana man ito ini national ini. Barangayan ini on a national level. National level. May programa kuno ni presidente. Kanan kuan ini, administrasyon. Diri ini kan speaker. Okay. May bangin may-ada misinterpretation. Sigurado ka nga maaram presidente ini. Maaram. Amon gin-announce nga programa kuno ni presidente nga gin-implement na. Waray, waray hin presidente dinhi kakulop, ano? Waray, waray. May mga lakat it presidente. May mga presidente, may naman yung mga buot. Padayon kamo. Tungod nga kita mga taga-Eastern Visayas na. Pero historic, ano, historic adto nga historic natabo, kay na-traffic. Imagine, 241 nga mga kongresista. For the first time. Dinhi. Well, hira an nakapuno ha airport. Nahinumdom la kan panahon ni Duterte. Right. Nga tanan nga mga opisyal an biyahe ngadto Davao. Oo, yana, yana. Yana liwat, weather lang. Oo, ngan liwat iton biyahe ha aton. Ganyan talaga ang buhay. Pero ini nga mga, kun ano, AICS, AKAP, TUPAD, CARD. May-ada hin babatian nga nagsasarang nga makakaupod ka ha lista on the condition hating kapatid. May-ada ito. Tinuod ito, tinuod. Kay may-ada kuno. Iba, iba ini hiton. Iba, iba kakulop, ha? Iba ang kakulop, iba. May-ada relasyon. Kay may mga TUPAD gihapon. Ito nga mga TUPAD. May-ada ha ak nakatimbre nga may-ada kuno baga liaison officer hin party list. Oo. Nga napakadto it mga bungto. Adi niyo TUPAD, adi niyo TUPAD. Pero baksi kita, sibak kita. Oo. Ano ito nga party list? Kun it imo party list ko, adi nimo ihatag ha imo nga TUPAD, 150, 120 la imo, 30 akon. May-ada kuno ito. Ito nga party list an may mga vote, sir. Di ak maaram kon may-ada hira, amo hira. Pero may naghahatag ako nga documents. And once ihatag ako, papakita ko ha iyo. Para diri la siya nga usa mga pagbasulon, ano yun, ako, eh. Promise, ha? Oo. Pero may itong problema. Prove kung ano it imo. Diri, diri. Balik kayo nga. Adi ka, Meloyo. It issue man la dinhi, simple la. Is it worth? Angay ba kita gumasto hin sugad kadako? 1.2 billion for an activity nga ginhihinimutan naman. Ako, gusto ko la i-share liwat hin usa nga perspective tikang hin ekonomista. Ito. Oy, baka liwat, ha? Nabasahan ko la ini. Higher level na ito. Nabasahan ko la, perspective. Maupay kuno per se panhatag. Oh. Tawo, direkta. Pero may-ada kuno iton, para iton 4Ps. May-ada ito tendency, lo, kay gintitinagan, pwede na la magduyan-duyan. Nagigin mendikant. Nagigin paralimosna la, pagpinangaro. Oo, usa ito. Amo it karon politiko. Amo ito, naayon ito politiko, kay nakakaserbi ito hin maupay para iton iya interes. Yes. Iti ha politika. Pero simple na la iti ha bubuhaton, mangangawat na la hiya. Pero ha perspektibo hin usa nga ekonomista, ini nga ginhihinatag ha mga tawo, hinumdumi kuno naton, it utang nga naton Pilipinas, 15.3 trillion. Trillion. May-ada bumaton didi niyo pag yung mga pagtaga. Ano ini? Bagong Pilipinas. Sige daw. Oo. Nasiring hiya, hi Rolando Cajido, sumatan ko la kamo para ha ak, yana natatabo, masamok it pagdara ha iton nga mga politiko. May mga personal interest nga mga waray awod. Ginkakain nira kwarta, kapalan nila ng nawong. Kapalan. Matindi. Okay, iya la ito. Iya la ito. Sige. Iya ito, iya ito. Nakikisumsum hiya. Tungod dito siguro nga ito. Ay, ayaw ka pag-alang paghatag it iyo opinion, no? Para kamo makisumsum liwat. Oh. Speaking of TUPAD, ano, sa last Saturday aton ito ginsumsum. Ito nga TUPAD. Kay may dida mga alegasyon na bungto han Tanauan, may mga ginaalegar nga mga barangay official nga nagpakalista, nagpakakarawat, ngan accordingly, an Department of Labor and Employment, which is the implementing agency ito nga TUPAD, ginpapag-uli ini nga mga nasabi nga mga barangay official, ha? Dida bungto han Tanauan, Leyte. Gin-confirm ni Director? Correct. Oo. Ano, ano, ano? Inin An TUPAD ba ha Tanauan? Diri, an siring ni Director kagab-i, waray pa man may nagreklamo. Oo. Ginpakiana naton DILG kay since barangay, ano. Actually, hira an nagpakiana ito, ay, Ruel. Ay, Pastor Ruel. An pahayag han aton regional director han DILG, kay ginlayon ko na la pagpakiana, may-ada nira nakakarawat nga mga reklamo, reklamo, reports, hin mga involvement, hin mga alleged involvement hin mga barangay official, ini nga mga, ini mga benepisyo nga diri dapat nga pera magpapatangtang. Siring pa ni Director kagab-i nga so far, waray pa naman nakakarawat. Pero kon may-ada man, pwede naton kuno ito ikadto hiton mga proper forum. Pwede ngani kuno ito pakihaan ngadto ha ombudsman. Para Sangguniang Bayan. Kon may-ada man magreklamo. Oh, ini mga barangay official. Karag sidngon, Roel, bisan ka magpinakasasala, basta waray magreklamo. Okay la. Okay la. Amo to, amo to, kuan, amo to, Pwede liwat ito an sinisiring nga motu proprio. Motu proprio. Nga, pwede liwat an DILG basta mag-conduct ito. Bumati nira nga may-ada sugad nga insidente. Surbo kita. Kuha na kita. Oo, aray, Pwede, kuha man kita, oh. Kay ambot an kaliwat nga dinhi kita nga adto man in may atop. Maaram kita nga nauran it ulo. Okay, kay baga ito. Pero, kuan la di. Komersyal anay, komersyal. Ay, ipos anay, ipos. Ito ka bulan. Di, iras na kagab-i. December Avenue ngan hi Alan Kay. Now, kamatuoran la, mga kasangkayan liwat. Baga eksakto ito ka presyo ito. Yun, ipakiana la. Ano na ba ito? Gasto hin 2 million. Hindi nga uran, diri la di ka 2 million. Diri la di nalabay nga uran. Aray. Aray, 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 may na, i-picture dito, oh. Oo, picture dito. Aw, alsahon na la ito nga di. Alsahon na la ito nga di. Dili may ha. Oo. Dili may ha. Sige, padayon. Padayon, is it worth? Is it worth? Is it worth? Now, it tan-awon ba? Sugad na kariko. Oo, tama, tama. Oo. Ako, gin-research ko ini dayon. In fact, ginkaistorya ko an akon producer ha Manila. Nga na-produce ini mga international show. Ginhatag ko an detalye nga, siyempre nga ayos yan, pare. Hindi yan overpriced. Pero siyempre, may ganansya iton event organizer. Natural. Siyempre, permanente. Oo. Kailangan man ang ganansya. Yes, ma'am. Pamati ko takbati kay katunga na. No, diri. Iton Fifth Avenue. Sige, dali. Oh, December Avenue, Pastor. An dida han Mayo, an ira, yan, an presyo ito nira, 950,000. Ito nga banda. Kuan na. 950,000. Ano ito nga banda yan? December Avenue. Amo na ginistorya ni Alan Kay. Ni Alan Kay, siring han akon producer, na-range yan from 100 to 150,000. Correct, depende kung saan ang lugar. Now, di man ito naukoy ha talent fee la. Makuha pa hin sound system. Kay ito nga mga banda, may mga specification ito. For this December Avenue, ito estimate, iton sound system ito, nasa 200, upod lights, mga 250,000. Ngayon, Ay, gasi ko, may na iton built-in didto nga sound system nga naupod na la iton mga performers. Iton mga performers nga mga international, nga it aton local ha Manila, Oo. Nga demand ito hira. Quality. In klase, may specification ito. Well, if that is the case, tama ni pakiana. Para sugad iton LGU nga tan-awan. Sulit ba nga magasto hin 2 million para sugad iton Worth it ba an 2 million? Mas makasiring kita, it mga tan-awanan ba? Busog-busogan na nga, they just sell out 2 million for a night event. Ang Makati City, okay siguro ito. Waray kaso doon mga Makati, Quezon City. Hindi, nanunong dumakadto kay may hina mga nagka-cover tan-awan. Ang previous nga ilang mga talent fee, ha, production cost ito, kaya na 1 million. No, diri, kay depende man liwat ito talent nga kinukuha. Pero anay, ha, hi Chi Samson, nasiring hiya, sumsum gihapon kamo. Sige, tuloy-istorya. Kaya mo na ini. Diri ini, kay depende ito talent nga kinukuha. Ito ako isisiring. Ito nga December Avenue ngan Alan Kay. Ito 2 million, waray ito korupsyon. Iton. Oh, waray ito. Eksakto ito. Sigurado ka ito? Sigurado ka ito? Gin-research ko ito dahil kanina, pagkakarawag ko ito. Ito, titindugan na sigurado. Titindugan ko ito. Ito, naghatag ako nito detalye, mga event producer sa Manila. Ngan may-ada local nga akon ginpakianhan. Now, ippakiana ko gad la, para ha imo. Nag-birthday ka. Nagpa-cater ka han Giuseppe's, otso. Oh. Kaya mo na ba ito magpa-cater nga duduha? Or nangutang ka la para la kami baga pumarayaw ka ham? Pwede. Oh. Amo ito it ginpapakiana la dida tan-awan. Pare-parehas an 1.2 billion nga services, pag gingastuhan naton hin 1.2 billion, enough na ba ito to spend 1.2 billion? Napuno an aton airport hin mga private nga mga eroplano, private jet, nga sinakyan han mga kongresista. Diri, kay kuan man. Was the value hadto nga event worth? Bangin liwat hira nagbayad iton nga Hin-o nagbayad? Transportation. Hin-o? Ito nira nga mga congressman. Ay, iya bayad. Oo. Di ka la maaram. Di ka maaram. Ayaw anay pag-comment. Pagkuan anay, panginano anay, kay nga mga congressman. Pero napakiana man la iya. Sige, napakiana man la ako. It importante dida, diri it makanhi kun waray it mga irakos. Diri man, diri man. Bangin ito magkuan la, land trip ngani kun waray. Diri, it pakiana ba? Pati mga private jet. Pakiana ba? Is it worth? Kayo, kun ikaw, Congress- Eman, it plate hit eroplano, private plane. Pira? That is 400,000. Sala. Biyahe. One way. Kay kun pipira hira didto sa balikan, balikan. Hira, o, pati hira, makakaburo barato. Makakaburo barato hira. Pakiana ko kay may-ada naman kamo nagko-cover didto ha Congress. Allowed ba it congressman pagrenta hin private jet? I do not know. Bangin may la personal. Labi na diri ngadto han ira distrito. Kay di ba, may-ada la hiton. Kay siya, hanin naman nagbayad, di ba kita maaram? Ay, na la kita hiton. Di, masigurado man ako nga diri hin Global nagbayad han mga eroplano. Or bangin liwat adto an kanan gintitindog nga tulay. An mga sponsor. Ayan na kita ito. Ayan na kita. Pero, ha, pero an sitwasyon la nga inin pag-address ba ini kakablasan? Amo ta ginsisi. Oo. Amo ta ginsisi. O kon inin hike na ini hin epal, pamulitika kanan taxpayers kwarta. Diri man kuno hira namumulitika. Well, inin ikakatuman na ba nga filing na, 2 months from now, filing na COC? Ayun. Timing, filing na ba? Filing na ba? Filing na, October. May-ada mga senatoriable nga nadinhi. October. Oo, oo. Nadinhi Bong Revilla. Oo. Nadinhi Camille. Ano iton wifi? Waray dumara. Sige la, sige, continue la. Naka-record na kita. Okay na. Amo daw nagsiring. Is it worth? Oo. 1.2 billion. Yes. Pero liwat. Kanan duha la ka adlaw nga activity. Diri, siguro. Oo. Kon ngatanan ito ginpanhatag, most of that money ginpanhatag, that's worth it. No, an 807 million para han mga TUPAD, mga ano dida, AKAP. AICS, AKAP, CARD, YAKAP, DUHOL. May-ada ba DUHOL? Amo ito. So, there is May DUHOL kay may mga butcher. Which is about something like mga 400 million. Waray kalakad ulit. Amo ito an gasto. An 400 million. Di ak maaram kon upod adto an mga eroplano nga private, pagkaon, siyempre. Kay makuri man an mga congressman, kay kanan paningudto dinhi, makuri man iton pagpaksiwan mo la hin Bolinao. May-ada ko nakit-an nga congressman didto hiya namahaw ha kuan, ha Yolanda. Oo, Erwin. Oo. Erwin Tulfo. Paano ito iton Tanauan? Ito nga Tanauan, magasto hin 2 million para hin usa la ka gab-i. Di ba? Is it worth it? Inin, okay la kun It angay iton kuan, pakian nga mga taga-Tanauan kun okay ba ha ira. Kay di magtaga-Tanauan. Pero bisan pa, inin, considering nga taxpayers' money iton nadadabi ito. Sunod naman kita nga Sabado, ha? Ang ngaran, kadamo pa it Sumsuman. Ay, la ito. Kay gin-ubos na nagpartner, Sumsuman. Ang ngaran it akon didi, kan Nildo, kan Corby Bar, kan Roel, kan Roy. Maupay nga kulop ha aton nga tanan. Until next Saturday, Sumsuman. Okay. Thank you.